I'm review presenting Brother Grimm's hariba movie sina horokpada thainega matam haibadi 1796 ki matam amu ohali hariba matam asida Jack amadi Will haini khanaba machimna ani khak lerami adugi sumadakta makoi majanupi si naduna lerami asina maram oibina Jack hariba angang asina majanupi si laing nabu kidamak makoi gi salna sibu jonthokduna doctor kaunaba gi chakkirami Jack na halakwa matam asidadi maki mayamada sumna hairami aikoi gi salna sibu jonthokduna aina nupa amadagi magic ki hawai maru kharbu leirei hairiba maru asina aikoi gi chanupi su pharagadi harami Jack ki wahai sitabada maki mayamana saurduna asumna harami asigumlaba oitapata wari sida nangna thajaribichi karigino haiduna maki manawpana pairiba hawai adubu loina sakaiduna phurami tanja asidadi makhoi gi mamana asumna hairaklami nachanupi si sikra hairami asigi matung sen asi change toroga muk chai 15 gi matungi sen amu buholei matam masida Jack amadi Will na France na paisan duna thamliba German gi khungung amada laklami makhoi ni na mahamasi jawro matung asidadi ahal amakhangna makhoi khungung asida thokliba but amagi maramda wari lirami adugi sumathakta makhoi ni laklibasi but asibu tanthonabagi lakpoirami hariba tanja asidadi nupa amakhangna makhoi ni da asumna hairami aigi mil aduda numik khudingi but nupi ma buthoi adubu mugda tanthokpiu hairami masigi namak Jack amadi Will na but asi tanthokpa tarabadi paisa lawgani haina agreement amu bujanarami asigi matung numit asigi numidang asida Jack Will amadi nupa asigi lonena makhoi gi mil asida lai asibu tanthonabagi damak Jack na laimaida lai khoramnabagi kariumba kharabu jeklami adugi sumathakta Jack na pikliba angangi mitki pibu sinaduna lai khoramgodubni hairami hariba tanja asidadi maham asil leriba but nupi asibu laklami adudagi Jack amadi Will na makoina pairiba khulai sing aduna but nupi sida kaplaga haina taw matam asidadi but nupi isna mahake power sibu sinaduna makhoi machimana ani si masa matomda hatokna bagi silami adubu Jack amadi Will na control tawduna hairiba but nupi sigi thabakta ten asina kaplami masina maram obina but nupi si ngawrduna maham aste ko pai paidun lerami tanja asidi Will na khungang asigi ahal asida nangi nakok adu lukthaduna layu hairami hairiba tanja asi khudong chaba si Jack na lawduna maham asida lin kharabu haidokduna ahal adu asumna hairami but nupi si haujikte lin onduna leire mahaki lin onlaba saktam asi mingsen gi box amada hapchanduna nakhoi gi turen mapan asidagi lamna thamkro hairami matam asidadi ahal asina makhoi ani da asumna hairami maham asi leiriba but asibu nakhoi na china nauna tanthopagi damak yamna fare haiduna chatlaga haina torami adubu Will na ahal asida asumna hairami aikhoina thaba asi tawdringaida haina khibi matungina paisa piramu hairami madurigi nupa asina Jack amadi Will da paisa kharam piramduna harauduna chenkhirami asigi matungda Jack amadi Will gi manakta makhoini na hatkhiba nupi amadi nupa amasu thoroklami tasengmadi makhoina maham asi tawribasi makhoi gi plan sinduna paisa tanabagi lakpoirami adugi sumathakta makhoina ten kakhe butlasi aseng but oramde makhoi gi party nga to orami senasi change toroga mu Marbeden haina khangnaba khungang amagi manakta leba jangal amada angang nupi macha amana phi angangum induna jangal asida lei hekpa laklami adubu tanja asidadi mahakki mamangda surung ama lerami surung adugi manungdagi lamuina khongbai khonjen taralami masina maram oibana mahana kiraduna chelak matam asidadi mahakki mamangda leriba using asi masa matomna chelaklami masina maram oibana nupi macha asina kiraduna makhoigi Marbeden hairiba khungang asi tamna chelak matam asidadi khungang adu leiriba makhong teklaba ahal amana mamanga langliba angang adu kanano amukta hairami adubu angang asina makhoi khungang asi jawdringaida tusalami matam asidadi mahaki mamangda khonglakiba lamuisna mahaku puduna chakkirami adubu mahakni ilama pi adudi u asi mathakta yanduna lehorami nakal amarom denomo Jack amadi Will na leiriba German gi lam aduda makhoi ni na hingsa besibu tanthokre haibagi damak maham asida makhoi nungai thoktuna party tawdun lerami hairiba tanja asidadi Jack asi ju jamna thakpana maram moibna maham adu leriba miyesing aduda makhoi tawriba oidaba thabak adu haitoke haina torami adubu Will na mahakki manawpagi manaka chensan tumina leyo haina themjalami tanja asida mu France ki sifai kharabu laklami sifai sing asigi marakta kabaldi haina khangnaba sifai amasu jaromi makhoi sing asina Jack amadi Will na tawriba thabak sing asibu jengchelami asigi matungda Will amadi Jack na maham asi leriba nupi anibu ka amada pusenduna tumna bagidamuk chakkirami makhoi tumlinga matam asida kabaldi hairiba police asina laktuna makhoi anisu pharami asigi matungda makhoi gi sagon sing aduna Jack amadi Will gi makhong asida kiduna sakol sina chingan khirami matam asidadi kabal gi tim asigi sifai kharana chingliba thori asibu kakhalami adubu
Jack amadi Willna tanja asi khudongchaba asi lauduna nanthoktuna chenabagi tawrami adubu Kabaldigi team asinadi mathangi numitta Jack amadi Will asibu makhoigi ningthau Barbarian Delatom haina khangnaba nupa asigi manak asida puduna laklami adugi sumadakta ningthau asina makhoida sumna hairami nakoina tawriba phataba thabaksing adugidamak nakoibu sibagi dandi pirabani hairami matam asidadi Kabaldi hariba nupa asina makhoi anisibu hanabagi poraklami adubu ningthau asina mu makhoi anida asumna hairaklami nakoina Marbaden haina khangnaba khungang aduda nupi macha mangliba sing adu nakoina loina tawriba natra asigidamu nakoibu hanabagi tawribani hairami adumoinamak Jack amadi Winnadi Marbaden hariba khungang adu aikoi khangde hairami masina maram oibana ningthau asina makhoi anida asumna hairami nakhoi anina khangdaba tarbadi Marbaden haina khangnaba khungang aduda angang nupi macha mapan sure mangkhiba makhoi sing adubu nakhoi anina kannabagidamak maham aduda chakadabani masina maram oibana nakhoi anibu hatbagi dandi piro hairami sinasi change tawraga mu Marbaden hairiba khungang adugi manakta leiriba jangan aduda Hens haina khangnaba nupa macha amaga mahakki manaupi Greta hariba nupi macha asiga lonana mamangda mangkhriba nupi macha asibu thibu laklami adubu makhoi anina wari saduna sum lakma matam asidadi makhoi anisi lapthokna khirami hariba tanja asidadi Greta hariba nupi asigi manakta lamgi kwak amuba mu lerami hariba kwak asina khonglami asina maram oibana maham asi leiriba arengba using asina Greta gi nangan jawriba phi asibu munduna ising asigi imaida thadakhirami adumoinamak jangan asira leiriba laigi shakti asina maram oibana Greta gi phi asibu ising amagi manakta adum puduna chakhirami adugu sumatakta Greta na phi asibu adum tanadum laklami mahakna sum lakma matam asidadi hariba phi asi ahoba amagi makunda changkhirami madudagi mahakna phi asibu munge haina tawma matam asidadi maham madudagi tin kya ama solalami adugi sumatakta nakal amadagi jangal asida leiriba lamuigi saktam onba ngamba nupa ama tholaktuna angang asibu phaduna chakhirami nakal amaromdana mu Marbaden hariba khungang asida Kabaldi hariba France ki sipai asina Jack amadi Will asibu maham asida angang sing asibu thinabagidam poraklami adugi sumatakta makhoinina maham asi jawramatung asidadi hanubi amana makhoida sumna hairami nakhoina laklibasi jamna thengle kanaro hairami adubu makhong tekpa halasina hanubi duda nang tumina layu haiduna nganglami hariba tanja asidadi jangal aduda chakhiba Hens hariba angang nupa macha asina laktuna mahakki machanupi si mangkhre hairami adugi sumatakta Jack amadi Will asibu ubada angang asina asumna hairami makhoi ani asi laibu sanaba ngamba jamna phawgo miyoi ani ni hairami masina maram oibna Winnasu angang nangna haribudu chummi hairami asigi matungda makhoigi janganda mangkhriba angang sing adu thinabagdamak meeting ama taromi matam asida Willna maham asi leiriba miyoi sing asida asumna hairami aigi naupa aikhoini punduna maham asida thokliba thodok sing asi loina phalagani hairami adugi su mathakta jangal asigi maramda khangba miyoi amabu aikhoida mukta unhalu hairami hariba tanja asidadi maham asi leiriba miyoi kharana asumna hairanglami nakanda aikhoina tanthoktuna leiriba nupi ama leibani mahak unau amukta hairami adudagi Jack amadi Willna Angelica hariba nupi asigi manakta laklami adugu musu makhoinina nupi asida asumna hairami jangan asida mangkhiba nupi macha sing asi kannabagidama aikhoina laklebani jangan asigi maramda amukta haibiyu hairami adudagi Angelica na makhoinida asumna hairaklami nupi sing adugi marakta aigi ichanupi ani sijawribani makhoi sing adu aina thiba pamlebani hairami asigi matungda Angelica Jack Will amadi makhobi phaduna porakhiba Kabaldi police team asina Marbaden hariba khungang asida asum lawrami nakhoigi angang sing adu hawjikti phanglagani haiduna Angelica gi team asina hariba jangal asida laklami makhoina jangal asigi manungda jarol matung asidadi jamna wanglaba amanba tawar ma leirami adubu Angelica na makhoi sing asida asumna hairami hariba tawar sidi hana tugai khrabani masa matomda amuk semjendunu leirami hairami madudagi Jack na Angelica da asumna hairami maham asida thokiba wari sing adu amukta libiyu hairami adudagi Angelica na mahaki mapana mangonda liramba wari sing adu Jack ta libu horaklami hariba maham asida thaina maharani ma leirami hariba maharani si adugi matik masak phajai adubu mahakna maham asida matomda hingningbagi namak mahaki shakti sibu sinaduna maham asida virus ki tin kyabu kauduna maham asi leiriba miyoi sing asi mathang mathang hatokhirami hariba numit adu maharani dugi lohongma numit orami adugi sumatakta mahaka lohongaduriba ningthau adu virus asina maram oibna sikhirami asing matung maharani asina tawar sing mathakta matomda nungaina hingnu leirami adubu mahaki saktam asichu ahal asum oisalakpana maram oibna maham asida sikhirabani adumoinamak hawjik phawba mahaki khojel asi arapa maham kyadusu tai hairami madudagi amuk Angelica gi mapana mahaki machanupida sumna hairami
Ichanupi nangnadi aina liri warising asi karimta kiganu hairami warising asibuni maham asida thokiba thodoksing asini haiduna Angelica na Jack ta hairami asig matung Jack na jaga amada phamduna mahaki dari adubu idun leing matam asidadi mahaki mamangda leriba uwamana kocha charpagi monga tawrlami masina maram moibana mahaki mayamba will asibu kauduna kanna chenu laklami nakal amaromdana mo jangan asira leiriba lamui gi saktam onba ngamba nupa asina Jack na tongluba sagol asigi maya asida mirang kyamu pijarami nakal amaromdana mo Angelica na maham asi leiriba hangoi mu paikatuna sumna hairami asi aikhoigi grandmother ni haiduna hangoi adugi managan aduda mahakna mari lektuna sumna hairami aikhoina hangaduriba lambi adubu amuka takpiyu hairami masina maram oibana hangoi asina makhoigi hanbagi lambi asibu taklami adubu Jack nadi amada thajaramde adumoinamak Angelica gi tim masina makhoigi sagon sing adugi manakta laktuna halaknabagi tawring matam asidadi Jack ki sangol asidi karigumba amagi monga tawrami asumna tawribasi nupa aduna sagol asida mirang kharabu pijaramba asinani asigi matungda makhoi sing asina marbaden hariba khungang asida halaklami hariba numit asigi numidang asida mo marbaden hariba khungang asida angang ama tumnu lerami angang asina tumling matam asida Jack ki sagol asina mahaki mayada jawkhiba mirang asina maram oibana angang asigi manakong asida aibo mukta kanbiyu haibagi khonjen mu laklami asina maram oibana angang asina sagol asigi manakta lakku matam asidadi angang asina sagol asida asumna hairami nangi namit asida jamna fajai nangi naya asida jam lawi hairami tanja asidadi sagol asida pijakiba mirangi power asina maram oibana angang asibudi sagol asigi mayada josankirami asigi matungda sagol asina angang asibu jagan asida puduna chatlagi hain tawring matam asidadi Jack amadi Willna tholaktuna jengma matam asidadi Jack ki sagol asi kochong chong lerami adugi sumatakta sagol asina khonglo matam asida sagol asigi maya asigi manungda angang nupi macha amabu sagol asina josangibaji urami asigi matungda sagol asidi jagal asi tamna chenkirami masigi matungda Angelica Jack Will amadi kabaldi gi tim asina sagol asi phana bagi damak tanadun laklami makhoina sum jangal asi tamna lakpa matam asidadi maham asida sakti leiraba using asina Angelica asibusu leimaida inthurami adugi sumatakta Jack amadi Will busu leimaina tahalami hairi matam asidadi Angelica gi mamangda lamui asi laklami madudagi Angelica na lamui asida asumna hairami nangbuni aina ngairiba nangna natra aigi padu chathokibdu haiduna mahangna pairiba ten aduna kaplami adubu lamui asidi aduki matik singmana maram oibana Angelica na kapliba ten asibu mahaki mayana phaduna thideglami nakal amoromdana mo kabaldi gi lakminaba sipai kya amasu u sing asigi power na loina hatokirami asigi matungda Jack Will amadi Angelica makhoi ahum asina masa hingnabagi damak jangal asidagi chenthokku laklami matam asidadi kabaldi hairiba French ki sipai asina laktuna nakhoina natra aikhoigi tim asibu halibasi hairami adubu Angelica nadi nakhoigi tim asi halibasi using aduna hairami matam asidadi kabaldi hairiba nupa asina thajadabana maram oiduna Jack Will amadi Angelica asibu makhoigi ningthau Barbarian Delatong marakta phaduna laklami adugi sumatakta kabaldi na makhoigi ningthau asida asumna hairami jangan aduda u kya amalei hairiba using adu sakti loina jawi hairami adubu ningthau asinadi kabaldi na hairiba wai asi thajaramde asina maram oibana Angelica hairiba nupi asibu hatoknabagi hairami matam asidadi Angelica hairiba nupi asibu kabaldi na haligi haina tawring matam asidadi Jack amadi Will na ningthau asida asumna hairami kabaldi na hairiba wahising asi asengma ngatani hairami asina maram oibana ningthau asina kabaldi da asumna hairami Angelica bu harke tawribasi halaganu hairami adugi sumatakta ningthau asina Jack Will amadi kabaldi da sumna hairami nakhoina marbaden hairiba khungang aduna mukchatuna angangsing adubu thigadabani hairami asigi matungda Jack Will kabaldi amadi Angelica gi tim asina angangsing asibu thinabagi damak makhoi khungang asida mu halaklami adu matam asida mu Jack na Angelica da thokliba thokdoksing asi aingonda wari amukta libiyu nangi na chanupi sing adusu aina phangnaba thige hairami adubu matam asida Will na mahaki manaupada asumna hairami nangna khalliba sing adu oido wari ngatani mahom asidagi aikoi nanthokuna chenkhrasi hairami masina maram oibana Jack na sawraduna yum asidagi thoktuna mahaki dress asibu sesenduna jangan adu tamna chenkirami matam asidadi Angelica na Will da sumna hairami nangi nanaupa na hairibasi chummi nangi nanaupa gi mateng pangu haiduna makhoi ni su Jack ki manaka chatlaga haina tawring matam asidadi Angelica budi kabaldi hariba police asina mahaki ngaksam aduda chayamana namduna farami adubu Angelica na Will da sumna hairami nahaki nanaupa gi mateng pangu su haiduna Will busu mahaki sagol adu thokduna jangal adu tamna laklami Will na jangal asida jarok matam asidadi Jack amadi makhoigi marup ani duga loinana tawar asida kana bagi damak
ꯎꯒꯤ ꯅꯥꯎꯔꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯋꯤꯜꯁꯨ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯤꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ngasi hariba numit asidagi nangi mateng aina panglagani harami asina maram moibuna wilna mahaki manaupada asumna harami mathakta kanabagidamak thauri jawruba lang ama semsi harami hariba tanja asidadi jeka thabak taminoba nupa ani duna phamling matam aduda using adu chapu urami asina maram moibuna makhoi ani du jamna kijaraduna jek amadi wilda machin thijana duna asumna harami lang adu bo aikoina khungang adudagi puduna laki hajana duna makhoi ani di mahamasitagi chen khirami nakal amorom dana mu Marbeden hariba khungang asida sasa haina khangnaba angang nupi macha amana makhoi gi manakta leiriba kuha adu dagi ising soknabagi laklami adubu lai gi sakti chelaba kwak ama tongdu lerami kwak aduna sasa haina kauduna kuha adu gi manung tasan kirami asina maram moibana sasa hariba angang asina kuha adu dagi uchek asibu lakthok matam asidadi hariba kwak asina mahaki masa adu sasa gi mamaya da kanna khapchalami asina maram moibana angang asigi mamaya si Laikong ngata chonglami adugi sumatakta angang asigi mamit maya naton sing asi loina mangkirami asina maram moibana angang asina kanna laudun leiring matam asidadi kuha asigi manungdagi mu leiba khara puthoraktuna angang asigi takriba mamit maya naton asibu sinaduna leiba ki mi gi sakta mama olaglami hariba tanja asidadi khungang asi leiriba miyoi sing asina sasana laubui khonjena si tarami asina maram moibana sasa asibu kannabagi damak leiba ki miyoi asibu nongmeina kalami adubu miyoi asibudi amu masa matomda mu hingalaglami matam masida mu Angelicana leibaki mi asibu Muhammadu leiriba jot amana kakthalami adumoinamak leibaki mi si masa matomda hingalaktuna mahaki makul asibu sangtolaktuna kabaldi manakta leiriba sasariba anga asibu faduna kuha asigi manungda chongtharun chakhirami asinu maram moibana sasagi mapana kaptuna lehorami nakal amarom dana mu jangal asida wilna mahaki manaupa jek asibu thauri amu sinaduna wanglaba tawar asi mathakta kahalami Jekna tawar sigi mathak asida jawro matung asidadi mahaki thauri matal amu sinaduna tawar sigi manungda changkhirami mahakna manungda changlakung batung asidadi maharani asina ublamba luhub sakti jawroba lairik amadi phi amadasu asumna irami mompham tarani thoi adugi mathakta thokliba tha asina ngangsangang manumita maharani sibu hingani han irami hariba tanja asidadi wilna makhada leringa matam asida sasa hariba angang nupi macha asi ising amada phagolami masina maram moibana mahakna angang asibu lakholaga hain tawring matam asidadi lamui asi laklami adugi sumathakta lamui asina miyobegi sakta mamabo olaklami masina maram moibana wilna lumdun lerami asigi matungda nupa asina sasa hariba angang asibu faduna Muhammadu leiriba mompham amagi manungda hapchalami adugi sumathakta chanagi khudo mamabo angang adugi makhongda sijalami asigi matungda nupa asina angang asigi makutta karingba kharan thinduna I kharabu lakthoklami yum asigi mathaktana muk Muhammad si leiriba phamung asigi manakta jek asi lang matam asidadi hariba maharani si kangduna sidun lerami asina maram moibana maha akibom pharomi adugi sumathakta maharani sigi manakta kwak amana laktuna mahaki mayada karingma kharabu pijarami masina maram moibana maharani sibu hingalaglami asina maram moibana jekna Muhammad sidagi nathoktuna chelaga haina lak matam asidadi mahaki mamangda jamna chawrba mingshel ama lerami mingshel asida mahak jaisalami masina maram moibana mahak gyan taramde tawar asigi makhadana muk wilna nupa aduna phajalamba angang asibu lakthoklami adubu hariba tanja asidadi nupa asi laktuna wil asibu halaga haina toromi tawar asigi mathaktana muk maharani gi thaina gi phajarba saktam asina mingshel asigi manungda jek ki mami tariba asibu mahakna phajanabagi damak sakti sinarami masina maram moibana mingshel asigi mapana leriba jek ti gyan tadabidi lerami hariba tanja asidadi muk wilna makhadagi mahaki manaupa jek ta kauraklami adubu jek nadi karimba taramde masina maram moibana wilna mahaki manakta leiriba nung amana thomlaklami masina maram moibana mingshel asida nung asina palami hariba tanja asi khudong chaba si jekna logduna sidun leiriba maharani gi sanglaba sam asibu sinaduna jum asigi makhada chongthorang matam asidadi lamui gi saktam omna ngamliba nupa asigi mathakta tachalami asigi matungda jek amadi wilna sasa hariba angang asibu jangal asidagi pudun laklami adugi sumathakta jangal adu leiriba nupa adun sinaramba Sakti jawrba singjang asisu makhoinina pudun laklami asigi matung jek amadi wilna marbraden hariba khungang asi jawra matung asida angang asibu kannabagi tawrami adugi sumathakta jek amadi wilna makhoi myam asida sumna harami jangan adu leriba tawardugi manungda maharani du hingdun lehori adugi sumathakta hariba numit asi igi tha numit oribani
haibadi blood moon ni numit asida mahakna nupi macha 12 phaduna mahaki punchi asibu hingaduribani asinu maram oibana khungang asi leiriba nupi macha sing asibu maham asidi puduna nakoi loina chakro hairami hairiba tanja asidadi kabal digi ningthau wariba babarian delato masina laktuna makoi myam asida asumna hairami nakoi gi nakta leiriba jack amadi will asi machin jamna thijanaba huran bamyoi makoi na hari wa asi kanni thajaganu adugi sumathakta ningthau asina kabal di hari nupa asibu maham asidagi kauthokuna jack amadi will asi faduna hairiba numit asigi numidang asida jangal asibu mai thadokodobni hairami asinu maram oibana maham asi leiriba myoi sing asi thawai jamna nungai jaramde masing matung numit asigi numidang asida jack amadi will asibu jangan asida kairak amada punchalami adugi sumathakta maham asida mai thadokba horami asuma thokliba sing asi barbeden hariba ningthau asina jengdu lerami adubu kabal didi thawai jamna nungai jaramde matam asidadi Angelana jack amadi will na pairamba singjang asibu makoi ani ki manakta poraktuna makoi ani sibu thadok pirami asig matung Angelana jack amadi will asibu tawar adugi manakta chenu laklami haiba tanja asidadi lamui asi laklami adubu ikhang khangokduna lamui asina miyoibegi saktam amu olaktuna Angela gi manakta changdilami matam asidadi mahangna ubliba mahak satubu lakthok matam asidadi Angela gi mapa oirami adude Angelana thawai nungai taduna mahaki mapa asu koromi adugo muksu mahaki mapana Angela da wari ulerami aina matau karamna asumna oikhibunu haibasi thaina mamangaida unjamna ta matamda ayasi ulladugi marakta puthakirami adubu maharani aduna mahaki sakti adu sinaduna aibu mahanga lamui olalimni hairami adugi sumatakta mahaki mapana Angela da mahaki singjang adubu pirau hairami adudagi Angelana singjang asi pirami asig matung mahaki mapana Angela asibu halaga haina tawring matam asidadi jack amadi will na kanna lauduna Angela bu kalami adugi sumatakta will na Angela gi mapa asibu halaga haina tawring matam asidadi Angela na jack ta sumna hairami aigi pabu halanganu hairami madudagi jack na Angela da asumna hairami nangi na pana nangbu hat ke tawribasi khangdabra hairami hariba tanja asidadi jack ki mamangda leiriba ising asida Angela asi tasan kirami madudagi jack na Angela asibu khullaga haina chongtarang matam asidadi Angela gi mapana sana gi khudop asina ising asi langtha matam asidadi ising asidi ice ngata on kirami asina maram oibana Angela asibudi jack na kanba ngamhoramde adudagi amu jack na will da sumna hairami maharani dubu hingnabagi damak nupi 12 suba si Angela ni asina maram oibana aikoi jamna tuna chattaba jati haiduna makoi ani su tawar dugi manak tamna laklami asig matung jack amadi will na tawar dugi mathakta karaga haina tawring matam asidadi France gi ningthau Barbarian Delanton mahaki sena amadi kabaldi makoi ahum laklami adudagi ningthau asina makoi asibu halaga haina tawring matam asidadi kabaldina jack amadi will gi michang changlami adugi sumathakta kabaldina ningthau asida asumna hairami ai ngasidagi resign tawba pamle hairami adudagi ningthau asina kabaldi sibu nongmaina kaplami masina maram oibna kabaldi si lemaida takirami asig matung will amadi ningthau ani si adugi matik phunarami nakal amarom dano jack na ningthau asig lakminaba nupa asibudi singjang asina janduna hatoklami asigi matungda jack na hingchabidagi masam adubu mahaki khwang adu kisala matungda makoina thaina samlamba ugi nauri adu phamduna mahak mathakta kanabagi tawrami nakal amarom dano mu ningthau asina jack ki mayamba will asibu hatoklaga hain tawring matam asidadi will na makoina thaina sinarakpa lai khurambagi cross adu sinaduna ningthau asibu ki hela matungda Muhammadu leiriba chayamna thinduna hatoklami masina maram oibana ningthau gal loina tarakpa nung aduna maram oibana jack na phamliba nauri adugi nakal amarom tarami asina maram oibana jack ti tawar sig manung changkhirami mahanga tawar sig manung jarokla matung asida Angela gi mapa asina porakibi I sing adubudi kangnul leiriba maharani sida pithaktuna hinganabagi tarami masina maram oibana jack na maharani sibu halaga changna matam asidadi maki power sibu sinaduna jack pudi paithokirami hairiba tanja asidadi will su jack ki mokhangda kiriba maharani dugi samadu sinaduna mahaksu mathakta karalami asigi matungda will na maharani sibu halaga tong matam asidadi kangnul leiriba maharani gi sakti sibu sinaduna jack machimana ani sibu masa matumda hatoknabagi silami hairiba tanja asidadi kangnul leiriba maharani si mahaki thainigi asengwa saktam asi olaklami adudagi muk will na mahaki manawpada sumna hairami tholibak thadoksin asi nang natana ngamlaroi asina maram oibana aibu isatuna sijarage haiduna will na mahaki manawpagi makhut phadum thamlibadu mahaki manawpagi makhut adu thadoktuna jack na mahaki mayamba will bu Muhammadu da hatokhirami masina maram oibana jack asi thawai jamna nungai jaramde matam masidadi maharani sina mingsen adugi manungdagi mahaki power du sinaduna will asibu hingatnabagi tarami adugi simatakta will asibu mahaki amuk sena oinabagi damak
एंजेलिकागी मपागी थबाक थिंजनखिबा जोट अदुबु सिनदुना विलगी थबाक थिंजलमी असिन मरम ओइबना विल असी हिंगलगलमी अदुगुसु मथक्ता महारानी सिना विल द सुमना हायरमी अइना तौरिबा थबाक असी मपुंग फानबगिदम आइगोंदा किस अमुक्ता तौ हायरमी हाइरिबा तंजा आसिददि जेकना महम अदु लेरिबा सिंजंग अदुबु सिनदुना मिंगसेन अदुबु थुगायरमी असिन मरम ओइबना महारानी दुगी ममाया अदु मिंगसेन कायबगुमना मचे मचे कायरगलमी अदुगुसु मथक्ता एंजेलिकागी मपाना अइगी चानुपी सिंगबु नंगना फाबगिनि हायतुना महारानी सिगी ममित जावरबा मिंगसेन अमु पाइदुना चोंथाकिरमी हाइरिबा तंजा आसिददि विल असी महारानी सिना कंट्रोल तौबना मरम ओइबना मिंगसेन असिबु कन्नबगिदमक एंजेलिकागी मपा असिना पाइरि मिंगसेन असिबु लौनबगिदमक मखोइनि मखा असिदा चोंदरगलमी तंजा असिददि अमु कपालदी हारिबा सिपाही असी महांगना हाना उखिबा गार्ड अदुनु मरम ओइबना महाकसु हिंगलमी असिग मतुंग कपालदी हारिबा नुपा असिना महम असिदा कना कना लैगे हाइना लाउदुन लागलमी मतम असिददि जेक असी महांगा थेंगनरमी असिग मतुंगदा कपालदीना जेक असिबु कंदुना विलगी मनाक्ता लागलमी अदुदगी कपालदीना जेकता सुमना हायरमी आई वरिसिंग असी लोइना खंगले थासिना गांथोक्त्रिङाइदा एंजेलिका असिबु नंगना तासेंना नुंसीदुना किस तौबा तारबदी महाक सोइना हिंगलकनी हायरमी मसिदै जेकना एंजेलिका असिदा किस तौ मतम असिददि एंजेलिका असी हिंगलकलमी अदुगिस मथक्ता महम असी लेरिबा अंगांग 13 अदु लोइना थोरकलमी असिग मतुंगदा मु एंजेलिकाना सीदुन लेरिबा विल असिबु किस तौ मतम असिददि विल असी हिंगलकलमी मसिग मतुंगदा मखोइ म्याम असिना मांगख्रबा अंगांसिंग असिबु मखोइ खुंगंग असी पोरकलम मतुंग असिदा मखोइ म्याम असी जामना नुंगाइना हिंगदुना नुंगाइ थोक्तुन लेरमी अदुगिस मथक्ता विलना माकी मनाउ प्रोजेक्टा अइना तौखिबा थबकसिंग अदु जामन लाले अइबु ngapiyu हायरमी अमुकसु मखोइ अनिना असुमना वारी सानरमी असिग मतुंगददी अखोइ अनि असि पैसा तानबगिदमक अतोप थबक तौरसि हायरमी हायरिबा तंजा असिददि मुक जंगल अदु लेरिबा लाइगी शक्ति चेलबा क्वाक अमना सीख्रबा महारानी दुगी ममित जावरबा मिंगसेन मचेत अमबु पुदुन चखिरमी सेनसी उल्लगा मूवी असिगी अरोबो ओइरमी मयामना मूवी असिबु नुंगाइबिरबदि चैनल असिबु सुंसोय सोयदना सब्सक्राइब तौबिरमु।